Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HGBI Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Naing marsaur mahita do Tuhata, taparadi marohado pikirata, tapaudobi marohata, tapuji matuhata marhite buku wede nomor 20 tolu ayat sada sahatolo di ayat tolu. Yesus amiro dison asa masih hangoluan ipero mau tuson jalaban mapardomuan dinami unang maparoanami molom rohanami be na ikon hodo patureho dalanan isilegeon sodang siade baka hati uron sian bijam mature sodangi ma rohanami asasonam lau majalo hangolua pinatu Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Luluho mau wali di bata, jala parbadaho mabadakku do pak bangso na sudaulot roha, say palua mau sian bawa si uluhon si pawoto-woto, dohot haji kelon. Ai hodo de bata haroroan ni hagogo oku, tongo sama hati urommu dohot hati gorammu, akan nama ngolu wau, patar wau tu dolok ni habadiommu, dohot tu inganammu, haleluya. Haleluya, Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di bano gijang para siroha na sumurung na maddo mauliate mahami tuho sian nasa rohanami ala di lohoko anakmu nasa sedei tu hamatian humoko pami
Asaunang mago hami na porsiya di ibana, alaya sa hanguluan na saliling nililing na dinasida. Tata mahami alay amanami, di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabi habadiyaon doho tatigora di hami. Sese sama dosa nami sa luhut alani pilihan na sudinggan, na pinilehon nai humukop kami. Sa ipailang mapinggol mo tutanyang nami, jalasi maruham di hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite buku ede nomor 210 ayat sada. Patik ni dibata dihita mingguta sadarion, imanata surat diulau ni apostel bidu saplonom ayat 31. Jadi do nasida ma, haporsiai ma Tuhan Yesus, asa maluo hodohot isini bagasmi, ima sahatna atong rap mangidogo mahita tu debata lau mangulah honop patik nai. Alai Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulah no bar tu pate mi. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite buku di nomor 172 ayat 1 ayat 2. Tato potima dosatai nagurang itu alo paniribata tapa udube maruhata martangi yang mahita. Ale Tuhan dibata amanami na di banu gejang horo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham saya si maroham dihami akan namang sakkod dosa nami saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami leho matu hami tordim na badiai asau nang ganggu rohanami diasi ni roham alaya sahot rohanami marhaporsiaon laho magotapon na sado-sado hot rohana portibion asa hupasatami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigima hata baga-baga taringot Tuha sesani dosata. Molo tungadong manang isi namar dosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alaida dahola taringot tu dosata, dohod do taringot tu dosa di salut portebion, hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tabigima kor punguan parupuan para di Kamis.
Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 123 waya sada. Hatani di bata nagabe turpu epistel di minggu judika sadarion iman tar surat di Jesaya bidu 40 mamukasian ayat 16 sahatrodi ayat 20 sada tajahama margati soring songonod do hatani Jahoba naung mangalehod dala di laut jaladalan balubung di bagasan akka aik nadoras naung parwarkon kureta dohot goda parangan dohot parhohas rap marpeahan nasida dang tarbahesa dehehe pidom do nasida songon suku naung bitop unang be paingot-ingot tamu akan namasana jolo jala unang be pikiramu akan narobi idama bahenok umanay baru nunga kolam martubur no aeng tungso tadamu namani tongodo tahe bahinok kumadalan di halongonan akka batang aik di tano bakal-bakal pasangapon yak binatang di ladang maau aka gopul dohot aka pidong unto ay lehonok kumaaik di halongonon aka batang aik di tano bakal-bakal mangalehon minum baksoku nahu piliti. Ima bangso nahu jadihon idiahu mamaritahon hamuliauku sogo. Ima sahatna martua dua kana temangihon hatani debata jalan neopiopsa. Amin. Tabigima kor punguan parupuan Deborah.
Tapuji Tuhata marhite bukuede nomor 221 ayat sada dohot ayat 4. Taha tidak koma haporsiaw tai songon nahina tidak ko ni dong atas haporsiaw di sadok portebion rap mahita madok. Aw porsia di daripada Jehovah idu ama ba purguna suhatu dosan natu mo palai do tano. Aw porsia di Yesus Kristus anak di daripada Jehovah nasasadai ima na tinubuon ni si Maria nagabe-gabia caton di porbadia andorong soa bubuhan. Ido Tuhata na tumor na bernit di panguman ni Silatus na mati terpajar dari bala di hapinar silang. Na tua tu banutoro dung ditanom na mulak mengulu dari patoluhon na manai tu surgo lahun dulu tu siamu di daripada Jehovah amanai pargugu na suatu dosani di simei bana pai mo sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu do na mate. Au porsia di tode porbadia jaladok sadahuria na badia huria atau peniaksiten akan na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hati na mandok mula mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigima kor ama Ebenezer.
Shalom, horas ma'dihita salutna. Warta jemaat bagi kita pada hari ini Minggu tanggal 3 April 2022 adalah sebagai berikut. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah nama minggu hari ini Minggu Judika. Artinya berilah keadilan kepadaku ya Allah, dengan topik Kristus dok pandang si tujuan. Kristus adalah tujuan iman kita. Statistik berita anak lahir. Pada hari Selasa tanggal 29 Maret 2022, Tuhan menganugerahkan seorang putra kepada keluarga Bapak Alberto Nathanael Sihaan ST, Ibu Aksiomade Borkultam ST, alamat Jalan Telaga Murni nomor 25 Taman Kayangan, wilayah Galilea. Anak lahir di Rumah Sakit JIH Yogyakarta. Anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Diucapkan selamat berbahagia untuk keluarga Amang Sihaan Inang Borgultom. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. Selanjutnya Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar sesuai hasil rapat huriah HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan tanggal 12 Desember 2021. Salah satu program Dewan Diakonia mengadakan aksi gerakan 2.000 untuk membantu keuangan pos diakonia. Dengan ini kami mohon supaya jemaat untuk tetap membantu keuangan pos diakonia dan dapat memasukkan dalam kotak yang disediakan di pintu masuk gereja. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya dana pensiun. Gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP sesuai surat Eporus HKBP nomor 367-C 04-3 2021 tanggal 9 Maret 2021. Hal dukungan dana untuk dana pensiun HKBP dan warta jemaat tertanggal 9 Mei 2021 tentang gerakan Rp1.000 per hari atau Rp30.000 per bulan dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung program dana pensiun HKBP seperti yang tertulis dalam buku ND nomor 170 IAE Satetek Naotik Doi mulai saya manetek mengelap tai. Di garis bawahi, berhubung tunggakan ke dana pensiun harus sudah selesai per 31 Juli 2022, sangat dimohon kepada semua jemaat untuk dapat membantu melunasi kewajiban kita masing-masing. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. Selanjutnya ke sekretariatan. Persembahan. Pada hari ini Minggu tanggal 3 April 2022 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk dana pensiun HKBP Pusat. Selanjutnya program kerja seksi dan anggaran 2022. Sesuai program kerja huriah tentang pelean bulanan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pelean bulanan dan dimohon untuk mengisi kartu pelean bulanan yang sudah disediakan melalui sintua wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Berikut pelayanan kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah di wilayah Galilea hari Selasa tanggal 5 April 2022 di rumah keluarga Bapak Sintua di Pangaribuan Ibu SA Borhutayan dengan alamat Gedung Sekolah Minggu HKBP Makassar. Pada hari Rabu 6 April 2022 wilayah Galilea di rumah keluarga Amang Dr. Anese Gultom Inang R. Boru Simatupang dengan alamat Sopo Talenta HKBP Makassar. Marilah kita menghadirinya dengan sukacita. Selanjutnya pengumuman. Wajib mematuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan pandemik virus COVID-19 dihimbau kita tetap diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. Kiranya Tuhan Yesus tetap menjagai umatnya. Selanjutnya pelaksanaan ibadah tatap muka anak sekolah minggu. Pada hari Minggu tanggal 10 April 2022 yang akan datang, anak-anak sekolah minggu memulai ibadah di gereja atau tatap muka
dengan tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Tuhan Yesus melindungi jemaat-Nya. Selanjutnya, undangan rapat panitia tahun kesehatian HKBP Makassar. Pada hari Senin tanggal 4 April 2022, Ketua Umum Panitia Tahun Kesehatian HKBP Makassar mengundang seluruh panitia untuk melaksanakan rapat. Rapat dimulai pukul 19 WITA bertempat di Gedung Sekolah Minggu. Dihimbau kepada semua panitia untuk menghadirinya. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya doa syafaat untuk memberangkatkan ujian anak sekolah. Pada hari ini Minggu tanggal 3 April 2022, gereja kita melalui Amang Pendeta akan berdoa syafaat untuk memberangkatkan anak-anak jemaat yang akan ujian kenaikan kelas dan ujian kelulusan dari tingkat SD, SLTP, SLTA, dan perguruan tinggi ibadah bahasa Batak dan bahasa Indonesia. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaat-Nya. Selanjutnya jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit, baik yang dirawat di rumah sakit atau yang dirawat di rumah, bahkan yang sudah hadir pada ibadah hari ini, masing-masing Nyonya Insinyur M Simatupang KR Boru Simanjuntak, Nyonya Sintua B Banjarnahor Boru Manulang, Parulian Boru Pasaribu, Nyonya CJ Sipayung Boru Napitupulu, Sintua Dr. Anes M Sinaga MBA, Nyonya Bangunurung Boru Sinurat, Sintua PRM Sinaga Aha Manurung, Nyonya W Naibaho Boru Pasaribu, Asiregar, Nyonya T Sitanggang Boru Huta Barat, Nyonya J Situmorang M Boru Sinaga, Nyonya Sintua Kagultom CH Boru Pardede, Risna Sitorus, Nyonya MP Silitonga Boru Samosir, Nyonya Sintua T Saragi Boru Panjaitan, Nyonya Sintua G Simatupang D Boru Siregar, Nyonya RB Sinaga SK Boru Silaban, Insinyur M Simatupang, Nyonya P Simamora J Boru Nenggolan, Nyonya R Simanjuntak R Boru Sinurat, Jeremia Adil Silalahi, Nyonya BP Sinaga L Boru Sianipar, dan Yosua Raymond P Simatupang. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretariat gereja. Tuhan Yesus memberi kesembuhan kepada jemaat-Nya. Selanjutnya jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 4 sampai dengan 10 April. Untuk ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 15 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 orang, dan ulang tahun pernikahan ada 7 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaat-Nya. Bapak Ibu Saudara terkasih, warta keuangan, pemasukan, pengeluaran, dan saldo akhir per 2 April 2022 dapat kita baca dalam lembaran kita maupun yang sudah di-share dalam WA grup wilayah kita masing-masing. Dihimbau Bapak Ibu warta jemaat kita dibawa pulang, jangan ditinggal di gereja untuk menjadi panduan informasi kita dalam pelayanan kita sepekan mendatang. Demikian warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji Tuhata marhite buku di nomor 404 ayat sada dohot udutna las disema tapungu pelian na perjulu.
damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangerajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhuna. Akamanga kainang hatani debatana naik taripar dihita di minggu Judika sedarion. Nomor 8, berilah keadilan kepadaku ya Allah. Tersurat sian Filipi 3 ayat 4b sahatu ayat 14. Filipi 3 ayat 4b sahatu ayat 14 hujahama di tengah-tengah. Ai molo diripu deba adong si pangasahonon na di perdagingon dalam ahumanian tersunat diari pawaluhod doaw na siya bangso Israel marga Benjamin halak Heber tubuh ni halak Heber halak Parise mangihuton patihi garang dorohaku mangadili huriyai soha surahan di hati goran nasian patik alai nang parutungak ya diau harugia doi hujujur alani Kristusi saluhutna dota hehuwe tong harugian tumibakkon hamuliaon ni panadaon di Kristus Yesus tuhaki ala ibana huse akkon saluhutnai jala orbu horbuk doi huetong asa huomo Kristus. Asa di bagasan ibana doau didapot unang mamarhati goran siap patik tung sian hapor siaon di Kristus do ima hati goran na siat debata namarojahan di hapor siaon. Asa hutadda ibana dohot hagugun ni haheheon nai rodi hasa saor tuakka hapor suhonna di nagabi sa pangalaho ahu dohot ibana di hamamate nai anggiat sa hatau tu haheheon nasian akka namate apala naung sanga hutakupi manang naung gabi sundenggan alai sai huwe ahido anggia tartakupawi songon naung tinakup ni Kristus Yesusi ahu alia kadongan dang hurajumi diriku naung sun hutakupi oddo tahe huhalupahon na dipudiku huwe ahi mana akan na dijolo dopak padangido hupuspus dopak upah hamonangan nasian pajouon ni debata sian gijang di bagasan Kristus Yesusi. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Filipi 3 ayat 4b sampai ayat 14. Jika ada orang lain menyangka dapat menaruh percaya pada hal-hal lahiriah, aku lebih lagi disunat pada hari ke-8 dari bangsa Israel, dari suku Benjamin, orang Ibrani asli. Tentang pendirian terhadap hukum Taurat, aku orang Farisi. Tentang kegiatan, aku penganiaya jemaat. Tentang kebenaran dalam mentaati hukum Taurat, aku tidak bercacat. Tetapi apa yang dahulu merupakan keuntungan bagiku, sekarang kuanggap rugi karena Kristus. Malahan segala sesuatu kuanggap rugi karena pengenalan akan Kristus Yesus Tuhanku lebih mulia daripada semuanya. Oleh karena dialah aku telah melepaskan semuanya itu dan menganggapnya sampah, supaya aku memperoleh Kristus dan berada dalam Dia bukan dengan kebenaranku sendiri karena mentaati hukum Taurat, melainkan dengan kebenaran karena kepercayaan kepada Kristus, yaitu kebenaran yang Allah anugerahkan berdasarkan kepercayaan. Yang ku kehendaki ialah mengenai Dia dan kuasa kebangkitannya,
dan persekutuan dalam penderitaannya, di mana aku menjadi serupa dengan Dia dalam kematiannya, supaya aku akhirnya beroleh kebangkitan dari antara orang mati. Bukan seolah-olah aku telah memperoleh hal ini atau telah sempurna, melainkan aku mengejarnya, kalau aku dapat juga menangkapnya, karena aku pun telah ditangkap oleh Kristus Yesus. Saudara-saudara, aku sendiri tidak menganggap bahwa aku telah menangkapnya, tetapi ini yang kukatakan, aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku, dan berlari-lari kepada tujuan untuk memperoleh hadiah, yaitu panggilan sorgawi dari Allah dalam Kristus Yesus. Dihamua kamanami nanami sentral ni dunia, sentral portibi, sentral ni sude perdalanan manak sejarah dunia di bagasan Kristus Yesus do. Jala ido na taida di sejarah perkembangan di dunia, sentral lau menghitung tahun tetap di dalam Yesus, manang di bagasan Yesus. Asa tahun pertama diperhitungkan setelah kelahiran Yesus, setelah itu melangkah 1, 2, 3 dan seterusnya, mulai siang kelahiran Yesus melangkah ke belakang tetap 1, 2 tapi sebelum Kristus, before Christ. Allah naik batu duhononna sentral ni ngolu, sentral ni portibion, sentral ni natadalani dima Yesus Kristus. Memang sangat dukudang akau kamu na asing gabe songon na iri lau mamereng dohot madalani sentral ni portibion, sentral ni ngulu na Yesus, ido asadong agama na asing mabay kalender na khusus. Nangpe dang dipakai secara mendunia. Alai anggo dunia mengakui sentral ni dunia, sentral ni kairos manang waktu dunia adalah Yesus Kristus. Laos ido sa sitong na nagabe jauh-jauh di tema manang di topik ni mingguta sedarion song nataida di warta jematai. Alanunga ditetuho ni di bagasan mingguon tema manang topik ni minggu Kristus do pandang si tujuan. Kristus adalah tujuan iman kita. Kristus adalah tujuan iman kita. Molo didok sering tabigi di televisi mungkin dohot diaka renungan-renungan nasahat hita istilah manang bahasa kairos. Kairos artinya waktu Tuhan. Manang waktu natabolus. Kairosi manang waktu selalu dibagi tolu. Waktu masa lalu, masa kini, dan masa yang akan datang. Itu selalu dihubungkan. Waktu dibagi 3, masa lalu, masa kini, dan masa yang akan datang. Ido nang dingolu hapersyaun masa lalu kita. Di padan narobi manang hata di debatana satu hita sasitongna mengarah untuk memperkenalkan Yesus. Ido benda didok baga-baga taringo tuharoro ni Yesus molo tabuka jalata jahai di aka buku-buku panurirangi. Bahkan mulai sen penciptaan nunga mengarah kairos yang lewat mengarah untuk memperkenalkan siapa itu Yesus, siapa itu juru selamat kita. Di masa kini diperkenalkan doi di bagasan penguluan ni jolma, bahkan boy di hatahon di baritahon diceritakan setiap umat manusia wahado pakilalan di mana rap dohot Yesus, wahado pakilalan di mana rap dohot Yesus naung hehei naung mate ibana mangolu jalaman naik tuban wagicang adong panadaun dohot pengakuan imana tadok di masa kini di panadaun ni sadok jolma. Alayadong domusetu masa yang akan datang iman lagi no barhon ni Apostol Paulus.
dohot na selalu digobarhon apabua adong masa yang akan datang ima ngulu na saliling-nililing na nalo sekaligus adong disi harapan na nang si calota ima mahkota kehidupan naong pinarbaga-baga ni debata di bagasan parnguluak dihamua kadongan na hinaholongan sian kairos manang masa na tului ido taida di barita na nihatahon ni Paulus na sebelumna na margoar Saulus. Tung macetak kasdo di gobarhon ibana boha proses ni parnguluon ni ibana. Paboa ibana na ginawaran na menganut agama na sejati. Bahkan na memang nasop bercacat ibana di tonga-tonga ni parnguluon na di parugamoon na sebelumna di masa laluna. Ala di gobarhon ibana do songon nong tajahan nakid di turpuk jamita sedarion ia ibana tarsunat do diari pawaluhon. Wasa pola gobarhon ibana tarsurat diari pawaluhon ala sahalak-halak Yahudi manang halak Ibrani molo nong olo disunat hari pawaluhon berarti halak na setia bahkan na betul-betul do ibana halak Ibrani halak Yahudi na mengikuti proses na parnguluo di parugamon ni halak Yahudi do halak Ibrani. Jalalos di gobarhon ibana do parnguluo ni ibana songon marga Benjamin halak Heber manang halak Ibrani tubuh ni halak Heber alelos sekaligus do ibana halak Parise. Parise na selalu mangulu di bagasan parugamoon di ganuk tiki. Parise ima halak na setotong gabi na marsaur dohot debata di pertikian ni ibana. Alai dak kolani di gobarhon ibana do boha kesetian ibana untuk membela agamana olo ibana menganiaya halak Kristen na manguton Kristus di waktu ugamo ni ibana ima ugamo Yahudion. Na merasa ibana merasa na luar biasa membela agamana, na merasa membela Tuhan, na merasa ibana benar sehingga dia menganiaya orang-orang Kristen. Alai saluhut na di gobarhon ibana keunggulan ibana songon halak Ibrani na di gobarhon ibana keunggulan ibana songon halak Kristen songon halak Yahudi na setia na taat do ugamona. Alai disada tiki disada partikian na niatur dohot na binahin ni debata di pasohot ibana sian kebanggaan ibana. Di pasohot ibana sian cita-cita keagamaan ni ibana. Di pasohot ibana sian ulaon na membela na dihilalebana suatu kebenaran. Hapedang kebenaran diadupan ni debata di joma ibana di nalau tuhuta Damsik. Gabi berubah 180 derajat. Sian na dihilalai bana satu kebenaran na diulani bana dihilalai bana membela agamana na dihilalai bana na mabuan keuntungan do di ngoluna dohot di ugamona tapi ternyata justru kerugian do na diulani bana di masa lalu nai di sido ibana mengaku maka tidakon song na taida diturpuhon justru kerugian mengulahon-ulahon na di masa lalu dan akan berubah menjadi keuntungan dengan mengikut Kristus. Ala olo ibana mangoloi naung dijou Kristus ibana olo ibana mangoloi pajuon ni Kristus sian manusia lama tu manusia baru gabe dohot ibana majakon hanguluan naung pinaradi ni debata marhiti Kristus Yesus naung mate jala naung mulap mangul. Di proses perubahan nibana, di proses pertobatan nibana sian manusia lama tu manusia ne baru gabe dilalai bana keuntungan alai sianido ibana muse manatap tujolo sianido ibana berproses manatap tu masa depan hidup benda didok ibana
huwayahi do tu jolo. Ala nang ditakupiau, anggia tu takup hangoluani. Berlari-lari ninna ibana di ayat 10 opati. Bahkan di doki mana hu tinggal ho mana di pudiki, huwayahi mana di jolo. Lau menuju tu naung pinar baga-bagai di bana ima hanguluan na saliling nililingna ima hanguluan na tinakup nai ibana tu ngolu na manotongi na tinakup ni Kristus ibana tu sido ibana dibuan tu sido ibana diarahkan jala tu sido dipuspus ibana tu sido dituju ibana perdalanan ni ngulu. Asa borhat sian masa lalu meninggalkan masa lalu masuk tu masa kini mangulu di ngulu nai baru dohot panadaun na takas di Kristus mangauhon bajuun ni Kristus siani mai bana termotivasi jala terdorong muse mangula ulaun mangula nalomoni rohani debata bahkan mengejar asa dapat ibana ngulu nasa liling ni liling. Lau sido na naing aplikasi honota kamanga kainang jala ido na naing renuk honota di bagasan perngulota sidu partikian nuaingon. Boido di perngulota nuaing kamanga kainang orientasi ni nguluta manang orientasi ni pikirata dong konsep ni nguluta di partikian nuaing popularitas songon si Paulusi manang si Saulusi. Marhite na bertindak ibana berbuat ibana untuk dirina sendiri dohot gamona sabing. Boy do orientasi berpikir ta orientasi ni parngulota di partikian nuaing tua kaparbinotoan mengejar ilmu. Boy do orientasi ni ngulutan nuaing manang orientasi ni pikiratan nuaing ang giat dapat huaso manang hasangapon di bagasan parngulota. Ngalang dohot hata na asing palsapa ni halak bataki hamoraun hagabeun dohot hasangapon ido dilului jala ido dikejar jol alai dina mangalului falsapai boido adong disi naikon si paturiota jala na boi iko si berengotta telitiota ati bahado tutu cara-cara nata pakai tang hobar tulomoni rohani debata ala orientasita holan mengejar keberhasilan gabe segala cara tahalalkan di bagasan ngulut. Bodoh halak menghalalkan segala cara holan naik populer ibana. Bodoh halak lau menghalalkan segala cara holan mendapat asa boy kudang nabi notona. Doh menghalalkan segala cara holan asa boy jupang ibana kuasa manang hasangapon. Bahkan boido segala cara dihalalkan untuk mencari kekayaan. Disodo naing dijauhi ta untuk merenung kembali. Ala dangi hape tujuan ninguluta ima palsapan natadok nakin. Ala sentral ninguluta sentral ni portibion sentral ningulu ni naporsiai di bagasan Kristus do hape. Molo di bagasan Kristus do sentrali ikon geserot tamai molo pe ikon mangalului popularitas kita di bagasan ngoluta iko borhati sian lomoni rohani debata jala menuju tu lomoni rohani debata jala mengarah tu lomoni rohani debata takola populer di Portibion ala parsato kina dui molo pe mangalului huaso hita naing duluata mar huaso hita alai huaso nang berengota lau mengarah asa boy margogo hita majowa kadongata ma beta-beta kadongata lau sahat madoh pernapuna di ngolu na saliling nilelengna tu sido hita naing di pahusor molo di hata batak di dok tu sido hita naing di pahosing molo di dok di hata pahosing di hata batak dos may naolo berbalik sian tujuluhian ibana mardalan alai di pahosing may bana gabe mamutar may bana muse tupuli menggeser sian pola pikir na salah dohot cara-cara na salah tuna hobar tulomoni rohani debata di sido orientasi ni ngulu ni halak Kristen di sido orientasi ni nguluta lau mardalan lau mamolus tu tonga-tonga ni Portibion bahkan lau makanguluhon ngulu saunari naing totong tabereng manang tapake di bagasan panadaun di bagasan lomoni rohani debata
Olo hita maninggalhon bako-bako na lilingi tu bako na baru. Ido ubain na say di jauhonon asa tung takas do hita mangarade di naneng masuk kita di parningotan di hamamatan ni Jesus, di naneng masuk kita di parningotan di haheon ni Jesus, betul-betul boy talehon tapain pikirat tapain nguluta tapak sude dalam ningulut tahun gabe marojahan di bagasan lomo ni rohani debata asa di sido lam hilalauta jalalam tadaota songo dia debata nama dongani mangaramoti bahkan napaluahok kita. Molo naung olo hita mamnada mamereng do mengevaluasi sude parmudota pabahenata di nama dalani perdalanan ninguluta molo nasala molo nahurang denggan molo maralo tulomoni rohani debata siap pita pahosiko dirita siap kita berbalik siani, siap kita bertobat, tungulu do tepabahenan naiparu. Alaya saboi sahat kita mamereng dohot manada pabahenan naho bartulomoni rohani debata ikon nadong do panadaun natakas di bagasan Yesus Kristus. Idon idok Apostol Paulus nadi hilala jala di tadda ibana jala di boto ibana do imahamatian ni Jesusi hamamate ni Jesusi nadi tadda jala di boto ibana do haheheon ni Jesusi nadi tadda jala nadi boto ibana do dohot ibana ditakup jala dohot ibana makilalahon hamamate ni Jesus do haheheon ni Jesusi gabe hanguluan di ibana. Lapatanna di sini ikut takas dipertajam, dipatajom pada daunna, dipatajom pada daun do taporsyaonna di Yesus, naung makoko ibana, naung majou jalan nama milit ibana, di sido ibana dimampukan, lau mamereng ahado nanaing sidalananna, ahado nanaing sitinggal hononna di masa lalu, asabu ibana masuk tu partikian nabui hobar tulomoni rohani debata. Idoraraos gabi ko barat di hita kamanga kainang. Naing selam takas tapatajong panadaot di Kristus Jesus na mangula jalan na mangulu rap dohot tita bahkan nong manobus sita nong paradehon ngulu na saliling-nililing na di hita. Di sido gabi dohot tita terdorong muse song natalok nakin lau mangyahi ngulu na saliling-nililing. Asa halak na ngolo paubahon rohana jalan ng manada Kristus Jesus pasti do iko marlojong ibana lao mangyahi hanguluani mangyahi ngolu manang mangyahi mahkota ng pinaradi ni debata. Wasa pula istilah na dipakai Apostol Paulus ison berlari-lari. Wasa dipakai bana mangyahi. Alasada keyakinan di ibana bukti manang tanda manang kubaran ni halak nang takas berubah bertobat jalan nang makanguluhon jalan makapursaya Kristus pasti mengejar merlujung ibana tungulu na hobar tulomoni rohani debata halak na merlujung tu hobar tulomoni rohani debata dang mula hulak muduri alai memang betul secara berlari ibana asa dapot ibana asa dirahi ibana ngulu na saling liling halak na soolo berlari manang halak na soolo mamuspus tujolo totu na siadong dope roha do pikiran ni mula hulak muse tu bako na julu bako naung tininggal hunay alay nong maninggal hun bako na julu betul-betul do ibana mengejar mangalili jalalau merai ngulu na sanlina ido nanaing si puspusota tu pandang si tujuan na pinarade ni debata di hita. Sekembali do dohonot tai molosongon istilah ni manajemen tu sido visi ni haporsiauta tu sido visi ni halak Kristen ido nanaing si jalo ota ido naing si rayota ala na porsea hita ala nido baina gabe dohot tita marhuria ala nido baina dohot tita gabe halak Kristen ala nido baina dohot tita terdiri asa dohot tita dapotan di ngulu na saliling-nililing atau ngakamanga kenang lam tapatakas ma
panadaw dilirita di pangalahota na hurang lobi dia karinong salpu di na mga lului aka perdalanan ninguluta bahkan di na mga lului na dong dihita unang maralo itu lo monirohani debata molo maralo itu lo monirohani debata tapahusor ma taulahum mai jala tapatule mai hobar tulo monirohani debata jala lam tapatakes panadaw tadi Kristusi jala siani mahita gawe marlujung mangulahul lo monirohani debata marsi tutu mangulahul lo monirohani debata songon na bertanding sampai tu na marai majalo tupal hanguluan naong pinaradenai dihita. Amin. Mauliate matuhan dihatam na maju hami asa olo hami gabiho sentral ni ngulu nami pusat ni sudi pernguluan nami gabi olo mahami paubahon roha nami ngulu nami orientasi hidup nami naso marojahan di bagas naso marojahan di hatam gabi mangula hami hobar tulo moniro hamjala hot hami manada di hapor siaw nami di hanguluan nong pinatupam di ngolu na saliling nililing na nong pinaradim di hami ima na naing silujongon nami ima na naing si jakonon nami ala ido pandang si puspuson nami visi nami di hapor siaw nami dohot di ngulu ni partordion nami atong pahot hami mangulu mardalan di bagasak ko di batama nami laos di bagasan sedarion di totopon huriamdo manangyakon sedario di sudi akayanakon ni huriam diaka anak sekolah dasar anak SMP SMA dohot mahasiswa natongon lau mangadupi dohot nang mangadupi ujian sayho matuhan na mangalehon tiur ni roha dohot pikiran dinasida ho matuhan na manguka pikiran nasida lau marningot sude naong pinarsiajaran nasida jala ho matuhan na mangurupi nasida mangadopi aka ujiani anggiat boy talalusan nasida aka sukus-sukun jala boy dia lusi nasida hobar tu naung pinarsiajaran nasida asa tutu dapat nasida perbue na dumenggan boy naik kelas boy tamat siap persekolahan jalan nang pekon manguduti musetu kelas naik baru tu sekolah naik baru totoko Tuhan na mangurupi ho Tuhan na madongani nasida perbisuhamu nasida asa tutu Tuhan lam dumenggan masa depan nasida tujuluan ni arion dumenggan sian akahami sudut na tumua sian nasida ala ido harapan nami harapan ni sudia kana toras lam tu bisukna akayanakon lam tu pistarna nasida apalagi boy nasida Tuhan lam manada dia lomoniroham di bagasan nguluna asa dumengkan nasida tujuluan ni arion apalagi dina mangadopi zaman na luar biasa na boy manusai roha do pikiran nami ikon ho matuhan namian madongani nasida mangajari nasida patuguhon roha do taporsion nasida jala mangurupi nasida makabiari ho
asa sai di hari koton mangulan adu menggan marsiajar nadu menggan bahkan gabe boy Tuhan dohot nesida si bari tahun hatam si bari tahoko di tonga-tonga ni portibion atong sepatau masudi akayan akon nami di bagasan las ni roha pada omu Tuhan akka parsahiton pada omu biar ni roha sin nasida mangadopi akka ujiani alai sian parsitutuan dok pos ni roha di bagasak ko boy dopan nasida jala boy monang nasida jala lulus nasida hobar tulah huhiri pami atong pasu-pasu ma dohot akan atoras lau manugu-nugu mangajari mangalehos semangat diaka ianakon asa margogo jalo semangat aka ianakon lo mangadopi ujian suang soni nang sudi keluarga jala pasu-pasom mo nang salhut aka parsikolaan lam tudenggan na Tuhan lau membina mendidik jala laho mangajar aka ianakon nami na hobar tu lomo ni roham laos di bagasa tikyo Tuhan diha melati roha nami do basa-basam na pinasahatmu di tonga-tonga ni keluarga Alberta Siahan dohot inang aksioma borugultom di basa-basa oko ianakko dinasida pasu-pasu ma Tuhan danahi jala pasu-pasumu na torasna lau pagudang-gudangi mangajari manugundugui hobartu lomoni roham lau soni pasaton nami do tuho nang disudia ka ulaw na nang sipatu pau nami di tonga-tonga ni huriam di huria hakabipi makasaron ho ma Tuhan nama masu-masu disakap ni panitia tahun kesehatian patu parapot urupi hami mangaleh roha dok pikiran nami lau mangaradi akan anang sipatu paun nami asabu dengan merdala ni hobar tunawiri pami pasu-pasumu nang aka program nang di tonga-tonga ni distrik Sapulpitu Indonesia bagian timur dohot di hatopan ni HKBP asa totong boy makorhon hade dengan hau liyo di tonga-tonga ni huria marhiti program-program na niulahon di distrik do di hatopan terlumobi di program dana pensiun anggiat boy dengan merdala ni Tuhan tujuluan nyari hobar tu na sinakapan nami sinakapan ni huriam HKBP di batama nami lausongoni pasaton nami do tuho disakap ni anak kon nami sekolah minggu na yang memulai ibadah tatap muka di tanggal 10 na yang roh oh ma Tuhan nama masu-masu ibadahi mamasu-masu sudia kaya nakon nami lehonomu dinasida hahi pasod do gogo mangalo nasa sahit jala urupamu na toras do tian nakon nami nang majagaho dirina marhite protokol kesehatan nang ditotopon di huria nami nang di tonga-tonga ni bangso nami asa marsanga po Tuhan marlas ni roha nang akaya nakon nami marhite ibadah tatap muka na nang sipatu paun nami losoni pasaton nami do tuho Tuhan apala di bagasan tikyo di sudea karuas ni huriamna di bagasan parsahiton inang simatupang boru simanjuntak inang banjarnahor boru manulang inang parulian boru pasaribu inang sipayung boru na 70 amang situa Dr. Andus M. Sinaga nyonya manurung boru sinurat situa Per M. Sinaga aha manurung nyonya naibaho boru pasaribu asir regar nyonya setanggang boru tabarat nyonya situmorang boru sinaga nyonya gultom boru pardede anak nami Rishna Sitorus nyonya Silitonga boru Samosir nyonya Saragi boru Panjaitan nyonya Simatupang boru Sregar nyonya Sinaga boru Silaban amang insinyur Simatupang nyonya Simamora boru Nainggolan nyonya Simanjuntak boru Sinurat nyonya Aritonang inang situa boru Siringoringo Jeremia Adriel si Lalahi nyonya Sinaga boru Sianipar Joshua Raymond si Matupang dohot inang nyonya Siahan boru Marpaung dohot mungkin kudang nasohagwara kami Tuhan homa nama ngurupi nasida homa nama jama nasida
Homa na mga lehon hahi pasod di nasida tujuluan nyarion. Asa tututuhan, boy marlas ni roha margogo nasida jala boy raphami marparsawora di tonga-tonga ni huriam. Jala secara khusus Tuhan tangyak konon nami do inang nyonya si matupang boru regar di bagasan minggon na yang menjalani kemo terakhir. Homa Tuhan na mangrupi. Asa boy margogo marhahi pason nasida. Jala boy tindak lanjut di na mga luluy hay pason mardalan di tonga-tonga ni Pangulun na sida salas rohanami boy marulop-ulop pami tujuluan ni Arion. Losong ni Tuhan pasaton nami do tuho. Dia karuas ni Huriam na marulang tahun kelahiran. Ulang tahun pernikahan. Mauliante ma Tuhan diho tilokodo gajang numur di nasida. Di lokodo ari-ari di pardalanan ni ngulu nasida lam tabamu matuhan kajang numur do tay pason di ari-ari ni parnguluan nasida asa boy marlas ni rohan nasida tujuluan ni ari tabaamu hahi pason tabamu kajang numur totong di nasida na mardongan las ni roha do tay pason tujuluan ni ari losong ni leonom kebahagiaan dia ka na marumah tangga na marulang tahun pernikahan di bagasan minggon. Pasu-pasu na sida saluhut na Tuhan. Jala pasu-pasomu masaluhut akaruas ni Huriam na sema milehon sian asini roham na jinalona tu Huriami. Lam martaba-taba mapasu-pasum do las ni roha di nasida. Asa lam tu ulina parnguluan nasida tujuluan nyari. Lam tu ulina nang perdalan ni Huriam lamak kubasi mangula ulaon di tonga-tonga ni Portibion. Pasu-pasu mahami saluhut. Terlumobi ng bangso nami, dohot pamareta nami, asa margogo na sida manguluhon bangso nami yon, manguluhon saluhut pembangunan di tonga-tonga ni bangso nami, mabayan lam sejahtera kami, lam lasro hanami, mardameso ng bangso nami, tujuluan nyari. Nang di Portibion, lehon totong hadameon, padawa kaparporangan, padaw na masihosoman bangso tu bangso, asa boy mardalan, di bagasan hademahon Portibion marhasonangan lau mensejahtera sudi jolma mabay marsonang-sonang di bagasan pangulon. At tunggok diho mahami Tuhan pasu-pasu mahami tangihok kami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nung ngamatangyak kami diho. Amin. Tapuji Tuhan tamarite desian nomor 510 ayat 1 dot seterusnya laos papungu piliata tujulo laho tu dana pensiun HKBP. Yesus asine rohanae
pasahat mapilian na tapapungon talupan ni debata matang yang mahit. Ali debata ama namin na di banuagidjang hodo haroroan ni saluhut siliolan na denggan dohot nasaw libasan na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihon mito hami pilian nami tuho. Say jalo may gawap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siya kami pilian non. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam grigir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banuagidjang sa pinurbadia magwarno sa iro maharajon sa isaut malomon ni roham di banutongon son na di banuagidjang lehon matuhami si dayron hanguduan siya paro sa samadusa nami son panisa nami di dusa ni dongan na mardusa tuham una kami tugihon tu panguncunan palua mahami siyan pangap. Mulak mahamudi bagas at dami, tos jalo mapasu-pasu siyan Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Horas madite salutna, salam sehat madite teruna.